Ya kami sa Suba. Sa Aklan River. Napaligsan naman namin mga dogs. Hi, Lucky Jiggy. Hi. Boy eh. Oo. Hadlo ka buyan. Sige, Meg, buy tagruyon ka na na. Oli, yawang kat usoy. Kamisak lang river. Early the morning. Hey, look. Abaw. Logi, Tucker. Tucker. Binayaan yan. Binayaan. Aray, Gigi. Aba. Ah, hampangon sanda. Yan. Jiggy! Iggy! Ay! Kamu mang dayo ba? Tinanawon. Talawit ang mga. Talawit, jigag si Takir. Good boy. Look! Tarahin doon. Look! Basag ka da. Masih maligos yung mikmik. Sigurado, gid. Look! Jig! Talawit man. Jig ya! Diri, diri! Huwag ni hadlo ka mahugog man. Look! Look! Nami ang tubi. Nabaw at iya ho. Ano? Nabaw. Kadagom ta. Hello, Jiggy and Tucker. Hi. Jiggy! Jiggy! Pagkag nasipon ka ha. Go!